Bonjour les loulous. Après la vidéo sur le loup devenu berger, encore une fable de La Fontaine. Cette fois-ci, c'est la colombe et la fourmi. Alors, la colombe voyage à travers le monde pour distribuer les lettres de tous les amoureux. Un jour, elle sauve une petite fourmi d'un grave danger. Et si l'insecte pouvait à son tour lui venir en aide? Une colombe voyageait à tire-d'aile au-dessus de l'Amérique du Sud. Son métier de pigeon voyageur était de porter des messages par les airs. On lui faisait confiance. Cette colombe au grand cœur transportait des lettres d'amour que les amoureux du monde entier attendent. Comme les amoureux sont pressés, la colombe se pressait. Elle volait aussi vite que possible. Mais un jour, elle s'arrêta pour boire au bord des chutes d'eau d'Iguazú, les plus hautes du monde au milieu de la forêt tropicale. La blanche colombe aperçut alors une fourmi rouge qui, voulant boire elle aussi, tomba soudain dans le fleuve qui surplombe les immenses cascades. Plouf! Le courant emporta la fourmi. Elle est là. Dans sa panique, la petite fourmi réussit à s'agripper à une coque de noix qui tourbillonnait sur l'eau. Aussitôt, elle hissa une voile avec une pétale de fleur tropicale. Mais la coque prenait de la vitesse au milieu des rapides. La fourmi souffla alors de toutes ses forces sur la petite voile pour remonter l'incroyable courant. Peine perdue, les chutes terribles d'Iguazú approchaient. Mais au moment où la petite fourmi basculait dans le vide, elle se sentit soudain partir en vol plané. Waouh! En piqué, la colombe venait de l'attraper et de la sauver, tandis que la coque de noix était avalée par l'immense chute d'eau. Ouf! Soulagée et bien agrippée au bec de la colombe, la petite fourmi passa à travers un envol de perroquets multicolores. Puis elle se posa en sécurité au bord du fleuve avec la colombe non loin d'un village. Ça va? Lui demanda l'oiseau. Ah oui, merci, lui répondit la fourmi rouge. Tu m'as sauvé la vie. La colombe et la fourmi se serrèrent l'une contre l'autre avec amitié. Je dois filer, lui déclara le volatile. Les lettres d'amour n'attendent pas, et je dois encore franchir les grandes montagnes. Et elle s'élança en direction des très hauts sommets de la cordillère des Andes. La fourmi, le cœur encore battant, s'attarda à la regarder voler tout là-haut. Mais un chasseur du village avait repéré la colombe dans le ciel. J'aurai les plumes blanches de cet oiseau rare et je m'en ferai une coiffure de chef, s'écria-t-il en saisissant son carquois. Le chasseur visa soigneusement. Au moment où il allait décocher la flèche empoisonnée, le fier guerrier poussa un petit cri de souris et lâcha son arc. Oui! Tandis qu'il visait l'innocente et blanche colombe, il venait d'être mordu par la fourmi rouge. Tenace, elle ne lâchait pas son pied. Fou de rage, le guerrier de la forêt sautilla sur place et tenta de l'écraser. Mais la fourmi était rapide comme l'éclair. Quand elle ne put plus tenir, elle se sauva entre les fougères géantes. Courageuse, la fourmi avait sauvé la colombe à son tour. La colombe voyageuse parvint ainsi grâce à elle à passer la cordillère des Andes enneigées et les lettres d'amour arrivèrent à destination. Qui rend service reçoit souvent un service en retour. Prenez-en de la graine, les loulous, et rendez-vous pour une prochaine histoire.